Me cherchiez-vous, madame? Un espoir si charmant me serait-il permis? Je passais jusqu'au lieu où l'on garde mon fils. Puisqu'une fois le jour, vous souffrez que je vois le seul bien qui me reste, et d'Hector et de Troie. J'allais, Seigneur, pleurer un moment avec lui. Je ne l'ai point encore embrassé d'aujourd'hui. Ah, madame, les Grecs, si j'en crois leurs alarmes, vous donneront bientôt d'autres sujets de larmes. Et quelle est cette peur dont leur cœur est frappé, Seigneur? Quelque Troyen vous a-t-il échappé? Leur haine pour Hector n'est pas encore éteinte. Ils redoutent son fils. Digne objet de leur crainte. Un enfant malheureux qui ne sait pas encore que Pyrrhus est son maître et qu'il est fils d'Hector. Tel qu'il est, tous les Grecs demandent qu'il périsse. Le fils d'Agamemnon vient hâter son supplice. Et vous prononcerez un arrêt si cruel? Est-ce mon intérêt qui le rend criminel? Hélas, on ne craint pas qu'il venge un jour son père. On craint qu'il n'essuyât les larmes de sa mère. Il m'aurait tenu lieu d'un père et d'un époux, mais il me faut tout perdre, et toujours par vos coups. Madame, mes refus ont prévenu vos larmes. Tous les Grecs m'ont déjà menacé de leurs armes. Mais dussent-ils encore, en repassant les eaux, demander votre fils avec 1000 vaisseaux? Coûta-t-il tout le sang qu'Hélène a fait répandre? Dussé-je, après 10 ans, voir mon palais en cendres? Je ne balance point, je vole à son secours, je défendrai sa vie aux dépens de mes jours. Mais parmi ces périls où je cours pour vous plaire, me refuserez-vous un regard moins sévère? Haï de tous les Grecs, pressés de tous côtés, me faudra-t-il combattre encore vos cruautés? Je vous offre mon bras. Puis-je espérer encore que vous accepterez un cœur qui vous adore? En combattant pour vous, me sera-t-il permis de ne vous point compter parmi mes ennemis? Seigneur, que faites-vous? Et que dira la Grèce? Faut-il qu'un si grand cœur montre tant de faiblesse? Voulez-vous qu'un dessein si beau, si généreux, passe pour le transport d'un esprit amoureux? Captive, toujours triste, importune à moi-même, pouvez-vous souhaiter qu'Andromaque vous aime? Quels charmes ont pour vous des yeux infortunés qu'à des pleurs éternels vous avez condamnés? Non, non, d'un ennemi, respecter la misère, sauver des malheureux, rendre un fils à sa mère, de 100 peuples pour lui combattre la rigueur, sans me faire payer son salut de mon cœur, malgré moi s'il le faut lui donner un asile, Seigneur. Voilà des soins dignes du fils d'Achille. Et quoi, votre courroux n'a-t-il pas eu son cours? Peut-on haïr sans cesse et punit-on toujours? J'ai fait des malheureux sans doute, et la Phrygie 100 fois de votre sang a vu ma main rougie. Mais que vos yeux sur moi se sont bien exercés, qu'ils m'ont vendu bien cher les pleurs qu'ils ont versés. De combien de remords m'ont-ils rendu la proie? Je souffre tous les maux que j'ai faits devant Troie, vaincu, chargé de fer, de regrets consumés et brûlé de plus de feu que je n'en allumais. Mais tant de soins, tant de pleurs, tant d'ardeurs inquiètes, hélas, fus-je jamais si cruel que vous l'êtes? Mais enfin, tour à tour, c'est assez nous punir. Nos ennemis communs devraient nous réunir. Madame, dites-moi seulement que j'espère. Je vous rends votre fils, et je lui sers de père. Je l'instruirai moi-même à venger les Troyens. J'irai punir les Grecs, de vos maux et des miens. Animé d'un regard, je puis tout entreprendre. Votre Ilion encore peut sortir de sa cendre. Je puis, en moins de temps que les Grecs ne l'ont pris, dans ces murs relevés, couronner votre fils. Seigneur, tant de grandeur ne nous touche plus guère. Je le lui promettais tant qu'a vécu son père. Non,
Vous n'espérez plus de nous revoir encore, sacré mur que n'a pu conserver mon Hector. À de moindres faveurs, des malheureux prétendent, Seigneur, c'est un exil que mes pleurs vous demandent. Souffrez que loin des Grecs, et même loin de vous, j'aille cacher mon fils et pleurer mon époux. Votre amour contre nous allume trop de haine. Retournez, retournez à la fille d'Hélène. Et le puis-je, madame, ah, que vous me gênez, comment lui rendre un cœur que vous me retenez? Je sais que de mes voeux on lui promit l'empire, je sais que pour régner elle vint dans l'épire. Le sort vous y voulut l'une et l'autre amener, vous pour porter les fers, elle pour en donner. Cependant ai-je pris quelques soins de lui plaire, et ne dirait-on pas, en voyant au contraire vos charmes tout-puissants et les siens dédaignés, qu'elle est ici captive et que vous y régnez? Ah, qu'un seul des soupirs que mon cœur vous envoie, s'il s'échappait vers elle, y porterait de joie. Et pourquoi vos soupirs seraient-ils repoussés, Seigneur? Aurait-elle oublié vos services passés? Troie, Hector, contre vous, révolte-t-il son âme? Aux cendres d'un époux doit-elle enfin sa flamme? Quel époux encore? Un souvenir cruel, sa mort seule a rendu votre père immortel. Il doit au sang d'Hector tout l'éclat de ses armes, et vous n'êtes tous deux connus que par mes larmes. Eh bien, madame, eh bien, il faut vous obéir. Il faut vous oublier. Ou plutôt vous haïr, oui. Mes voeux ont trop loin poussé leur violence pour ne plus se retenir que dans l'indifférence. Je n'épargnerai rien dans ma juste colère. Le fils me répondra des mépris de la mère. La Grèce le demande, et je ne prétends pas mettre un point à sauver des ingrats. Hélas, il mourra donc. Il n'a pour sa défense que les pleurs de sa mère et que son innocence. Et peut-être, après tout, en l'état où je suis, sa mort avancera la fin de mes ennuis. Je prolongeai pour lui ma vie et ma misère, mais enfin, sur ses pas, j'irai revoir son père. Ainsi, tous trois seigneurs, par vos soins réunis, nous vous... Allez, madame, allez voir votre fils. Peut-être en le voyant, votre amour plus timide ne prendra pas toujours sa colère pour guide. Pour savoir nos destins, j'irai vous retrouver. Madame, en l'embrassant, songez à le sauver. Bravo! Bravo!